Okay, kardom jirpi jirpo atum aphan sitame puthot akimi a-video nanglitum aphan sitame nangvanpilo, labang pu tangte, tangte video le pangcheng lonang. Ning kachedok, ning kachehang, kosonsi pudamlo, mate nangtum pisi mathalo, ning chedok, ning chehang alam. Lalo nangli jongsi halaso ason ning dokpiklo, mate nangning chingsampiklo, nangli abang sepataipo, nangli abang jongsi halaso abang ning dokde pute nanghan ke nang accept sila. Lason thakthak si neli asapso thihek pen than pachini ingtung. Ilitum mane life ke only one time veji vangji. Pethai ni pethai thom ke vang ararelo nangne pusitame. Lasi only life ke one time veji. Lasi nangli sitame ning chedok ning chehang arloso dolo pute nangli sitame only one time veji, nangli che-choose longji. Bojar kevan ahormu ason ra mane chelardam phagi puke nanglitum sitame longlelo. Lasi neli asapso mane thihek pen mane than ingtung, mane ning kachedok, ning kachehang along sitame ajahak along ke mane api apo atum sitame kroidunde titi sitame do de. Ajahak atum ke mane sosai det titi sitame do de. Nanglitum sitame arjulonglo, social media along sitame kedamtang along sitame nanglitum belek belek along sitame nanglitum sitame thekdam longlo, neli sitame thekdam longlo, mane ke phasi chevek lingtho mane nepi nepo nangchedonde, jo de. Mane ilitum de, ning kachedok pu ahormu abang de, mane monit ke one time veji kevangji. Lasi nanglitum sitame nangning chehang, mate nangning chedok arloso de, mane dolo. Nangtum chingkilo, nangning chingsam-olo pu tangte de, nanglitum mane chingki pame, chethan chepame nangpo, budi sero sitame chethan chepare nangpo, nanglitum abang ke arnam nangvanraplo pu tangte nanglitum sitame chetongvekpo lake, lapen actually ke lason hedi, mane kachi-un-e tho, mate ne ke chedondunde tho, lason atum abang ke di mane asapso mane kasiksak dokok titi latum abang di mane kachi-un-e pu abang ke nanglitum sitame jek do nangpo, neli sitame vanno kur pute neli sitame jek do nangpo jo alam abang di. Lasi neli mane asapso than ingtung mane ning chedok ning chehang pu ahormu di nangtum kopisi mathapo di. Mane matha, pisi mathalang nangtum sitame mane just nangkarju le nangtum viewers atum sitame, mane lalo life ke one time veji mati di nangtum, nanglitum vandetlo pute nanglitum sitame chinghon nangpo. Lasi monit akai along ke one time veji mati di, lasi piso seme enlote chinghon pikpik nangji, badu abangphu bangphi sitame. Lasi pini video abang te la-ansi kangtonlo, jongsi channel along akimi lang pute like, share, comment, subscribe dammo jirpi jirpo atum.